dari arah miyueb nam baréh. Dan kata Syekh Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu an, "Law ihtajabtu an Rabbi lahdatan wahidah, ma adadtu nafsi minal basyar." "Law ihtajabtu an Rabbi lahdatan wahidah, ma adadtu nafsi minal basyari." Jikalau terdinding aku daripada Tuhanku satu kucup mata jua pun, niscaya tiada aku bilangkan diriku daripada manusia. Intaha. Tingkat makam nyang ka lalu, yaitu makam hana sapeue na di dalam pandangan nyang wujud, hanya nyang na maujud adalah Allah Subhanahu wa Taala. Karena hanya nyang na adalah Allah, maka dengan sendirinya yang terpandang itu adalah peue nyang na. Segala sesuatu laén di dalam keunira hana, maka sama dengan hana menaruh dan mengarah pandangan kepada barang nyang hana. Makam dan paham tersebut adalah makam dan paham ka troh bak tingkat ureuëng, la maujuda illallah. Kon dalam makam di miyueb jih, makam la ma'buda illallah, dan kon pula dalam makam la matluba illallah. Tetapi diik pangkat dan derajat ureuëng nyoe dalam makam la maujud illallah. Jalan kepada jalan tersebut, ureuëng nyoe ka troh bak tingkat menghayati makna wujud. Sebagaimana yang dikehendaki memang begitulah makna wujud. Karena makna wujud adalah ateueh nama bahasa jih teubagi dua. Na adalah wujud lidzat dan na wujud lil ijad. Istilah nyang laén na wujud mutlak dan na wujud muqayyad. Na ngon payah peuna, anté lheueh nyan geukheun na. Na kareuna na, maka kareuna nyan geukheun na. Saboh barang ka payah peuna. Barokon barang nyan hana, jinoe ka payah peuna. Geukheun barang tersebut adalah na. Tatanyong pakon neukheun na? Kareuna ka hana lé hana. Kemudian nyan nyang model nyan adalah wujud lil ijad. Na ngon payah peuna. Nyang keudua adalah wujud lidzat. Na kon ngon payah peuna. Pakon tatanyong, pakon akui na? Karena memang dia bersifat dengan sifeuet na. Maka sama dengan karena bak zat nyan cit nyang na bak zat nyan saboh sagai sifeuet, yaitu sifeuet na, maka akuilah zat tersebut na. Maka karenanya lam dua macam nyan di ureuëng nyoe makam teuh. Makam adalah mengakui Allah nyang na. Pakon geukui Allah nyan na? Karena memang Allah dalam posisi na. Pakon keujeuet Allah dalam posisi na? Karena bak Allah Taala hana sifeuet hana. Apabila pada Allah Taala hana sifeuet hana, yaitu mustahil adam bak Allah Taala, maka dengan sendiri jih pada Allah Taala adalah abadilah sifeuet wujud. Selalu Allah Taala dalam posisi wujud, wujud, wujud. Pakon hana meuseugét pun Allah Taala diminah daripada posisi wujud, ditreun kepada sebelum jih posisi adam, atau bak ujong akan meurumpok dengan posisi adam. Ban dua macam nyoe hana tergambar pada Allah Taala, dikarenakan pakon? Karena pada Allah Taala hana sifeuet adam. Na muphom? Meunyoe nan bak geutanyoe kheun, pakon taakui na Tuhan? Jaweueb jih, karena na. Pakon taakui na barang nyan? Jaweueb jih, karena hana lé hana. Baroekon hana akui lagée na, kareuna baroekon mantong hana. Jinoe keupeue takui na, kareuna uroe nyoe hana lé hana. Jadi pengakuan itu dua, adakala mengakui supaya na, adakala mengakui karena na. Geutanyoe sebagai manusia yang mukmin, wajéb taakui dan taimani Allah na kon kareuna nyak na, tetapi taakui Allah itu na kareuna na. Artinya Allah neumeusifeuet deungon sifeuet hanya saboh sagai na. Sedangkan sifeuet hana bak Allah Taala adalah hana. Karena wajib wujud, mustahil adam. Artinya bak Allah Taala nyang na cit saboh, yaitu sifeuet na, sedangkan sifeuet hana bak Allah Taala hana. Meunyoe hana sifeuet hana bak Allah Taala, deungon seundiri jih pajan hana sifeuet hana, kareuna sifeuet hana hana bak Tuhan, maka beurangkajan pun hana sifeuet hana. Adakala hana dalam zameun madhi qablu, adakala hana dalam zameun mustakbal sesudah, adakala hana sifeuet hana dalam zameun hal sekarang. Kalau demikian, hana iduek sifeuet hana bak Tuhan pajan? Sigohlom wujud Allah Taala hanjeuet na adam. Lalu kemudian wujud Allah Taala nyang ka na di penghabisan wujud Allah hanjeuet na adam. Selagi Allah Taala wujud itu adalah hanjeuet meuikat dan hanjeuet meuteumong deungon adam. Na info. Awai Tuhan hana, jinoe kareuna ban ka troh na, gadôh hana, hanjeuet. Awai jinoe Allah na, bak ujong akan troh ngon hana, hanjeuet. Poh 9 bunoe na Tuhan, jadi poh 10 mungken hana, hanjeuet. Pakon keu jeuet ban lhée pat jih hanjeuet jiduek hana? Kareuna adalah barang nyang keuneuk duek nyan hana. Hana soe duek. Teutapi bak geutanyoe kareuna na sajan nyan barang sajan teuh. Pat iduek, pat-pat nyang galak iduek. Pat-pat nyang galak iduek, adakala jiduek hana gohlom na, adakala jiduek hana teungoh na, adakala troh hana bak ujong na. Sibeulom geutanyoe lahé, iduek ilée siat hana. Sibeulom geutanyoe teuga, iduek ilée siat hana. Sibeulom geutanyoe carông, iduek ilée siat hana carông. Keumudian ban troh rayeuk, iminah sifeuet ubit. Ban troh teuga lapée, iminah sifeuet teuga. Ban troh rayeuk, iminah sifeuet ubit. Pakon payah minah? Kareuna sajan geutanyoe na sifeuet hana. Pada satu saat sifeuet hana muncul kembali. Igisa bak ujong sifeuet hana. Pakon meunyoe jineuk gisa, na soe gisa? Pakon keu jeuet na soe gisa? Kareuna bak geutanyoe na sifeuet hana. Maka jigisa sifeuet hana nyan kembali, apabila sifeuet hana ka igisa, maka sifeuet na akan beurangkat. Meunyoe meunan, Allah Subhanahu wa Taala lé geutanyoe sigoe sapeue leumah. Nyang jan leumah ureuëng, nyang jan leumah peusawat, nyang jan han leumah. Pakon keu jeuet han leumah? Ka padub. Pajan nyang jan leumah? Ka trang. Meunyan jan na ureuëng pakon? Kareuna mat jih hana lé hana. Meunyan jan hana ureuëng pakon? Kareuna kira-kira jih ka troh na. Teutapi bak Allah Taala hana meunyan jan, hana meunyan jan, sabe-sabe dalam keuadaan na. Kareuna nyan, ureuëng nyang ka troh makam makrifah, kareuna sabe-sabe na sifeuet hana bak Tuhan, sabe-sabe teuk di ureuëng nyan meungingat Allah, meusiat hana pre di dalam adalah syuhud dan muraqabah ngon Allah. Geutanyoe nyoe meunan cit, Teungku. Nyoe meunan cit, dak geutanyoe taakui Allah Taala dalam posisi seulalu na. Teutapi meunyan jan tuwoe, meunyan jan teuingat, meunyan jan hana, meunyan jan gadôh, meunyan jan hana tapike. Padahai enteuk keu meunyan jan hana tapike, peue tapike laén. Tapike laén leumah, peue-peue nyang leumah, padahai nyang droe buet dalam droe buet barang nyan hana geukira. Pakon geukira hana? Kareuna adalah wujud bil ijad nyan kal adam. Nyoe istilah nangko. Istilah ureuëng nyoe nangko. Saboh barang nyang na, tapi na kon kareuna hana-hana, teutapi na kareuna ka gadôh hana, nyan nyang droe buet han geukheun na. Nyang geukheun na nyan toh sesuatu nyang na, nyang bak sesuatu nyan hana sifeuet hana. Adapun sesuatu nyang na kareuna ka gadôh sifeuet na, ka gadôh sifeuet hana, maka sesuatu itu tidak dianggap na. Na nyang hak Teungku tanyong? Hana, meunyoe hana berarti ka muphom. Ya. Ka. Kemudian, mengingat nyoe ban letak dasar dalam keyakinan dan dalam keimanan terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Makam ureuëng arif billah ka troh bak makam nyoe, troh bak makam nyoe adalah kon dengan perkataan. Tetapi troh bak makam nyoe dalam kenyataan. Meunyoe perkataan geutanyoe ka lheueh tapeugah tanyoe nyoe kon. Nyan ka lheueh tapeugah nyoe kon haba nyan. Tapi dalam kenyataan bak geutanyoe hana nangko. Pakon? Na teuingat peue laén, na teubayang peue laén, na teubayang peue laén. Lam le-le eunteuk sigoe sét teuingat kepada Allah Taala. Laén bak nyan polos teuingat kepada laén. Maka sama dengan di ureuëng nyoe hana sapeue na. Pakon keu jeuet hana sapeue na? Karena geuanggab hana sapeue nyang na, hana nyang na Allah Taala. Meunyoe na meusiat mantong padub. Siat mantong padub kon nyang deuh. Peue cit deuh, deuh peue laén. Kon deuh barang nyang na, padahai nyang na cit Allah Taala. Inilah yang dinyatakan, "Jikalau terdinding aku daripada Tuhanku satu kecup mata," meusigoe sét mantong na teuingat keu peue laén. Meusigoe sét mantong na teuguréh leumah keu peue laén di dalam peurasaan até ureuëng nyan, niscaya tiada aku bilang akan diriku daripada manusia. Geukira droe geuh kon manusia lé niko. Nyang mantong bahasa gét bacut. Pakri cit, meuka kon ureuëng, laén mereka peue jeuet niko. Nyang droe ureuëng meusigoe detik nyang teuingat nyang keu kon Tuhan hana. Berarti cit selalu meunan muraqabah, selalu musyahadah dengan Allah Taala. Kiban makam muraqabah dan kiban makam musyahadah, tentunya makam ureuëng nyoe. Geutanyoe takheun paling-paling teuteungoh peugah kib, teuteungoh peugah jalur, cara hana teurasai. Pakon keu meunan? Karena makam muraqabah dan makam musyahadah itu adalah makam zuqiyah. Kon makam musyahadah dan makam muraqabah itu adalah makam nutqiyah. Peue makna jih makam zuqiyah? Sidroe ureuëng adalah meunyium mangat kupi di geujieb. Nyan meunyium mangat nyan zuqi. Muphom zuqi nangku? Teutarek, keutagihan. Keutagih geutanyoe, dak keudeh keunoe tajak, hideh tajak kupi nangku. Nyan geurasa mamèh, geurasa mangat, itu zuqiyah. Tatanyong kiban mamèh nyan dan kiban mangat, hana teu'oh peugah. Meunyoe teu'oh peugah, nyan kon zuqi geukheun, pakri cit nutqi. Nyang teu'oh peugah pakri, keudè pulen, meunoe, meunoe, meunoe bubôk jih. Nyan sama dengan jih kon meuhra kheun. Jadi meunyoe meunan, meunyoe di geutanyoe taneuk peugah kiban kira-kira taneuk mita beumeuhra that kupi. Maka nyang peurtama ilèe, beujeuet keu candu kupi nangku. Meunyoe ureuëng hantom rasa kupi, dak dum laén mamèh, tanyoe phét sidroe nangku. Pakri cit beujeuet keu candu kupi ilèe, meunyoe hana kupi sidroe dua goe, han jeuet duek hai geuh. Peugöt droe beujeuet keu candu kupi ilèe. Ya, jadi di ureuëng nyoe jih ka trok makam nyan zuqi, zuqi, zuqi keuh. Sedangkan inilah makam mukasyafah dan nyoe keuh makam musyahadah. Selalu itu nampak. Berhubung selalu itu nampak, maka selalu itu adalah nyang geurasai. Teuntèe selalu itu nampak pakriban bak ureuëng nyoe meurupa meupotongan meujihad Allah Taala. Kon meunan, meunyoe potongan meurupa sama dengan ka meukri kiban mamèh, ka meukri kiban masen, ka meukri kiban keueung. Seulama tapajoh binatang keueung dan barang keueung meusigoe pih meukri. Begitu pula lah Allah Taala bak ureuëng nyoe, zuq deungon leungkap, tetapi kaifiat Allah hana. Pakon? Karena adalah nyang zuq deungon zat nyang hana kaifiat. Meunyoe meukri kaifiat sama dengan kon zat Allah. Tetapi meunyoe zuq deungon peue laén, meunyoe hana teukri kiban jih, sama dengan itu juga salah. Kesimpulan nyang beutôi pakri, zuq deungon Allah hana meukaifiat. Pakon? Karena Allah hana kaifiat. Zuq deungon barang laén karena meukaifiat, karena dia itu kaifiat. Na tempo nangku. Geutanyoe adalah terikat ngon sidroe ureuëng nangku. Ho nyang tajak teungeut jaga asai meukleb mata teuleumah ureuëng nyan, ya. Puléh leumah nangku. Leumah ureuëng nyan. Tajak leumah ureuëng nyan. Tajak leumah ureuëng nyan. Ho tajak nyoe teutarik, teutarik ngon ureuëng nyan. Nyan barang nyang teutarik nyang leumah nyan, nyoe meupotongan ureuëng nyan. Nyoe bai ngon nyan, keujeuet lôn galak, nyoe bai ngon nyan, keujeuet lôn galak. Man pakon keujeuet teugambar, karena nyan ureuëng nyan ureuëng meunan meupotongan, meugambar. Tapi Allah Taala hana model, hana kaifiat, hana beuntuk. Taneuk peugah meunan kiban Tuhan, hana mungken na. Nyang beutôi pakri, geutanyoe teutarek galak keu sidroe ureuëng, meunyoe rupa ureuëng nyan han ék tahayati, tanda sulet. Geutanyoe teutarek teuikat ngon Allah, meunyoe memang ék tateumé kiban model Allah, nyan tanda sulet nangku. Nyang beutôi pakri lagèe asli nangku. Ilôn lôn tukri Allah Taala kiban pulen, sulet. Pakon sulet? Zat nyang hana potongan, itanyoe ka tateumé potongan sidroe teuh. Zat nyang hana teumpat, itanyoe ka tateumé teumpat sidroe teuh. Zat nyang hana model, itanyoe ka tateumé model sidroe teuh. Itulah sulet. Nyang droe beuet meukri, geutanyoe teumé kiban hana meukri, geutanyoe teumé pat hana meupat, geutanyoe teumé pajan hana meujan. Ka beutôi, ka beutôi. Pakon asli memang nyoe lagée nyan. Ya. Kemudian neukheun lé Syekhul Islam qaddasallahu sirrah. Peue neukheun, bermula muraqabah yang diam itu yang memeliharakan hati. Bermula muraqabah yang diam itu memeliharakan hati karena menilik Allah Subhanahu wa Taala, serta tiap-tiap gerak diserupakan akan hal hamba muraqabah akan Tuhan itu. Jadi, sama dengan adalah raqib. Makna bahasa Aceh raqib, mengintai, mengintai. Lom tiep saah, tiep saah, tiep saah memperhatikan hanjeuet meukleb mata nangko. Tiep saah talom sabe-sabe, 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 hana putôh. Pakon keu hana putôh? Meunyoe sikrek mantong putôh, ban sikrek jeuet reuloh nangko. Pakon keu meunan, antara bandara teumpat beurangkat pesawat dengan pesawat nyang lagi terbang, nyan awak di ateueh ngon awak bandara nyoe hana putôh. Beudôh di Medan, di na treb hubungan ngon bandara nyoe. Alheuh nyan meuteumé deungon hubungan bandara laén. Jadi awak nyoe seulalu radio keunoe peugah, "Inoe hak kamoe, inoe hak kamoe, inoe hak kamoe," nangko. Oleh karena demikian, meunyoe nyoe putôh sama dengan pesawat bahaya. Takalon teuntée ka jatuh api, detik dan jeuem sekian putôh hubungan antara, nah, ya, nyan berarti ka reuloh nangko. Jadi, begitulah pula kira-kira antara Allah Taala ngon geutanyoe hana putôh hubungan. Tiga sek putôh, ban tiga sek reuloh. Nyan makam ka troh bak tingkat makam ureuëng nyan. Kemudian geuserupakan muraqabah ureuëng nyan, makna jih lagée pakri, tiep saah, tiep watée meuikat até ngieng kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyan adalah merupakan sikap hamba lagée nyan muraqabah, geupeugét perbandingan lagée sidroe kucing. Nyoe nyak tong akai teuh. Peue atra sikap jih pada ketika mengintai ia akan tikus, umpamanya yang masuk ia ke dalam suatu lubang, lheueh itamong iduek bak babah pintoe ruhueng, tiada boleh meubacut pih barang seukucup mata pun daripada lalée daripada mengintai. Meunyoe meusigoe mantong roh ngieng bak laén, bak watée ngieng laén, watée nyan ineuk iteubiet teungkoh keumbali, pasti han iteumé drob. Maka sekali lalai ia daripada mengintai tikus itu, niscaya hilanglah ia akan maksudnya. Yaitu peue nyang maksud mendapat demikian, demikian meurumpok demikian tikus. Demikianlah muraqabah. Ya, nyang keuban ureuëng ka troh bak tingkat muraqabah ngon Allah Taala. Sigoe cét hana nangko. Artinya tanyong teuma bak geutanyoe pakri. Ya. Meunyoe roh teupeugah lôn ka na nyan, malée teupeugah. Malée hana jipeugah. Pakon hana jipeugah? Karena di geutanyoe teungoh tapeugah haba ngon manusia, bak watée nyan beuna zikir keu Allah, hanjeuet pisah lom nangko. Boh hanjeuet tapeugah haba, hanjeuet nangko. Subhanallah, padit neuk ka ijak ngon ureuëng tapeugah haba, nyan hana duek nangko. Pakri cit piôh peugah haba ngon ureuëng, tahu gét padit krek kai kheun. Sama dengan lé geutanyoe, ha, mantong gohlom ék pisah. Sedangkan di makam ureuëng nyoe adalah makam tinggi, ngon manusia teutap bicara lisan glak, peuna hubungan até meuikat ngon Allah Taala, hana meusikrek pih gadôh. Babah peugah laju, tapi hana tasbeh ijak laju. Maka di ureuëng nyoe adalah ék geupisahkan antara kaitan lisan dengan kaitan nyang na dalam até. Nyan adalah makam muraqabah. Kemudian manakala cedera muraqabah itu, niscaya cedera aghrad. Meunyoe muraqabah nyan ka hana cocok lé, salah bacut, hana timang lagée atoran droe, cederalah kira-kira gharadnya. Maka tujuan ka putôh, toh tujuan, yaitu makrifah. Meunyoe meunan, makam ureuëng ahli makrifah ka troh bak tingkat ma'rif, arif billah, meusigoe pih hana nyang pri daripada ingat, terbayang, dan adalah merenung Allah Taala. Mengingat makam nyoe adalah makam nyang paleng tinggi, neukheun lé Sidi Umar Ibnul qaddasallahu sirrah, "Walau khatarat li nafsi fi siwaka iradatun ala khatiri sahwan qadaitu biriddati. Walau khatarat li nafsi fi siwaka iradatun ala khatiri sahwan, qadaitu biriddati. Jikalau terlintas dalam hatiku sesuatu kehendak bagiku pada yang lain daripadamu atas khatirku, jikalau dengan lupa sekalipun, niscaya aku hukumkan akan diriku dengan murtad. Nyan. Saboh detik teuingat keu Tuhan, walaupun tuwoe geukon sengaja hana geuingat. Peue lom nyang sengaja hana ingat, Teungku. Peue lom sengaja hana ingat. Gadoh lalée ngon tapeugah peue laén, hana meuingat keu Allah Taala lam detik nyan. Lé beliau nyoe hana meuingat keu Allah Taala saboh trét jeudrem jarom, tapi kon sengaja, tuwoe. Neutuléh, "Hakamtu biriddati," geukira droe geuh ka murtad. Nyoe basa sufi nyoe. Biak takira nyoe droeneuh nyoe mandum ureuëng murtad, hana meusaboh, hana le that peuingat peue laén. Ha, nyoe ya keuh nyoe. Nyoe murtad, murtad sufi. Ha. Jadi, bahasa ureuëng nyoe hanjeuet tatiru lé geutanyoe. Meunyoe nan bahasa nyoe kon bahasa tiru-tiruan. Kasa, bahasa nyoe hanjeuet tajok bak ureuëng nyoe na amai, kareuna hana jitu'oh pakai lom. Meunyoe lagée nyan beuntuk pakri sigoe sét mantong geukheun droe ka murtad, ka murtad. Apakah jai that hai pina meusidroe hana dalam lôn saboh Aceh hana dua droe ureuëng nyang kon kafé nyoe? Nyoe bak makna jih. Jadi, peucit makam nyoe adalah makam sufi. Keu riddah nyang dalam bab nyang ka maklum bak geutanyoe. Faedah artinya ini suatu perkataan yang memberi faedah. Kata Sidi Abdullah bin Ibrahim Hana lé, hana lé, hana lé titik nunggu. Ya. Abdullah bin Ibrahim Miraghani qaddasallahu sirrahu, waliullah yang masyhur negeri Taif, yang mahrus di dalam Mukhlis Mukhtasar Tuhfah Al-Mursalah. Bermula jalan kaifiat muraqabah itu, yaitu engkau nafikan anehmu, artinya hakikatmu, yaitulah makna la ilaha. Dan engkau sabitkan akan hak Ta'ala dalam hatimu, dan yaitu makna illallah. Maka jika ditanya orang akan dikau, apabila adalah wujud itu satu, dan tiada di sana yang lain daripadanya, maka apa jua yang dinafikan dan yang diisbatkan itu. Kemudian, saboh kalimat dan kata-kata yang dilukiskan oleh Sidi Abdullah bin Ibrahim Miraghani qaddasallahu sirrah. Saboh nyan waliullah yang masyhur. Hana ureuëng nyang hana jiteupeue droeneuh nyoe wali. Makam aulia. Pat teumpat nagri Taif yang mahrusun di dalam Mukhlis Mukhtasar Tuhfatil Mursalah. Kemudian barang tersebut adalah mahrus di dalam Mukhlis. Memang atra nyan geupeugét, geutuléh, geunukilkan dalam saboh teumpat Mukhtasar Tuhfah Al-Mursalah. Tulisan di dalam kitab nyan peue atra, bermula jalan kaifiat muraqabah itu, jalan jih nyan, ék tatempuh jalan nyan, jalan jih nyoe nyan. Sama dengan hana musti meunyoe jalan nyan tajak adalah troh. Pakon? Karena nyan jalan jak, meunyoe keubeutulan hana risiko bak jak. Meunyoe na risiko bak jak, sama dengan adak jalan jak pih han troh. Pakon keu meunan? Karena adalah jalan nyan jalan jak troh bak muraqabah. Teutapi karena tajak kon lagée hak jak, maka geutanyoe han troh. Pakri cit, nyang peurtama jak meunyoe jalan nyan, nyang keumudian nyang keudua jalan jak tapeunuhi nangko. Meunyoe jak nyoe rot na rot, jalan jak hana tapeunuhi, sama dengan tajak teutapi dalam ru'uh yue se balek nangko. Jalan jak nyoe rot nan, atoran jak anseb. Maka dengan karena demikian, neupeugah lé beliau adalah salah satu jalan jak untuk troh pada tingkat muraqabah. Yang pertama, engkau nafikan anehmu, artinya hakikatmu. Makna jih, segala sesuatu benda, terutama adalah diri kamu itu anggaplah hana. Hana sapeue na nyang na barang bak droe teuh, droe teuh hana dan barang nyang sajan geutanyoe juga hana. Itulah makna jih deungon kalimat dikandong lé la ilaha. Dan engkau sabitkan akan hak Ta'ala dalam hatimu, dan iaitulah dengan makna ilallah. Artinya, bak watée takheun kalimah la ilaha, sapeue tan, bak watée taungkapkan, taucapkan illallah adalah nyang na Allah. Itu makna singkat nyang kana. La ilaha, sapeue hana, illa Allahu, nyang na Allah. Makna jih la ilaha teumasok droe dilée hana. Seudangkan nyang laén nibak droe teupih sa cit lagée geutanyoe. Nyang keusimpulan, seumua jih beunda taanggab nyang kana bak geutanyoe. Baik droe ataupun memang alam nyang laén taanggab hana, teutapi deungon ka takheun kalimat nyang keudua, illa Allahu, hanya bak watée nyan nyang na dalam ingatan teuh Allah. Meunyoe lagée nyoe nyang makna jih cit droe buet Allah nyang na alam hana, Allah nyang wujud, alam adalah hana maujud. Meunyoe nyan makna ka neunyatakan lé Teungku lagée nyan makna, maka jika ditanya orang akan dikau, apabila ada wujud itu satu dan tiada di sana yang lain daripadanya, cit Allah nyang na laén hana sapeue na, maka apa jua yang dinafikan, toh nyang tapeugah hana dan toh nyang tapeugah na. Sama dengan toh nyang diisbat dan toh nyang dinafi. Nyang droe buet adalah droe teuh bandum hana, Allah nyang na. Teuntée peureulée neupeugah analisa Teungku lagée nyan. Nyang droe buet Allah na. Nyang droe buet nyang kon Allah hana. Meunyoe meunan, peue tra faedah tapeuisbat, tapeusubut, dan peue tra faedah tapeunafi. Adak hana roh geutanyoe peuisbat, peusubut, dan peunafi, peutulak, nyang atra nyan cit hana. Na, droe buet Allah na. Droe buet alam hana. Meunyoe droe buet Allah na dan droe buet nyang kon Allah alam mandum hana, peue cit faedah ureuëng tanyong nyang toh nyang taakui tapeuna dan toh nyang tapeuisbat, nyang tapeusubut, dan nyang toh nyang tapeunafi, Teungku? Ini merupakan pertanyaan. Lalu kemudian makna jih, meunyoe keubeutulan meunan pertanyaan, teuntée adalah dasar jih lé geutanyoe tapeusubut dan tapeunafi. Teutapi peusubut nyang toh tapeusubut, peunafi nyang toh tapeunafi. Peue makna peusubut dan peue tra makna peunafi? Jaweueb Teungku neujaweueb, nyang tapeusubut adalah peue tra barang nyang ka sabet, nyang taisbat barang nyang ka subut, nyang tapeunafi barang nyang nafi. Ulang Teungku. Nyang tapeuisbat barang nyang ka subut, nyang tapeunafi barang nyang ka nafi. Kalau demikian, sebelum geutanyoe isbat, sebelum geutanyoe adalah mengaku subut, dijih ka subut. Sebelum geutanyoe akui nafi, dijih cit memang hana. Bak kon Allah hana sesuatu, ma'bud bil haq hana. Bak Allah nyang na ma'bud bil haq. Bak nyang kon Allah hana nyang maujud. Bak Allah nyang na adalah wujud. Teuka geutanyoe peue tra tapeuisbat, makna peuisbat zat Allah, mengisbatkan af'alullah, mengisbatkan segala sifat Allah, dan mengisbatkan lam rukun iman. Bék na teupaham mengisbatkan supaya subut. Meunyoe mengisbatkan nyak subut dan menafikan nyak adam, nyoe geukheun tahsilul hasil. Makna tahsilul hasil adalah mengaku barang na nyak na, faedah jih hana. Mengaku barang hana nyak hana, faedah jih hana. Peue cit makna isbat? Kon mengisbat nyak subut. Nyang beutôi bak cit, mengisbat karena ka subut. Mengisbat karena ka subut, kon mengisbat nyak subut. Nah, itu muphom nyoe. Meunyoe mengisbat karena nyak subut, pajan barô subut? Uroe isbat. Sama dengan pajan mengaku na Tuhan uroe nyoe, nyoe uroe nyoe barô na. Meunyoe mengaku mengisbat karena subut, sebelum geutanyoe isbat, cit ka awai subut. Kembali teuntang peugah Teungku, Allah Subhanahu wa Taala adalah zat yang wajib na. Meusidroe gohlom na manusia di ateueh donya, Allah, keupeue cit geuyue peuisbat? Nyak seubut, peue geuyue peuisbat? Kareuna ka seubut. Lam dua peue nyan, kiban jaweueb nyang beutôi? Pakon geuyue isbat? Kareuna seubut. Kon keupeue geuyue isbat? Kareuna nyak seubut. Na meuri beda nyoe? Meunyoe taisbat kareuna seubut, sebelum taisbat, Allah ka seubut. Horot cit beutôi geutanyoe, meungaku na barang, barang na, beutôi nyoe. Horot cit salah nyang semacam tu, meungaku na nyak na, sama dengan na nyang ka ngaku geutanyoe. Allah lam yalid, hana aneuk. Pakon teungakui Allah hana aneuk? Karena dalam posisi Allah hana aneuk. Karena Allah hana aneuk, maka geutanyoe taakui droeneuh ya Teungku hana aneuk. Keupeue ka ngakui lôn hana aneuk? Karena hana. Hanjeuet jaweueb, keupeue ka akui lôn hana aneuk? Nyak bèk na, Teungku. Tanyong balek, droeneuh ya Allah, lôn akui droeneuh zat nyang na. Keupeue taakui lôn nyan adalah na? Karena memang droeneuh na. Pakon keuh meunan? Kon lôn akui lôn na karena nyak na, kon lôn akui droeneuh na ya Allah karena nyak na. Meunyoe nan meungaku na karena nyak na, uroe peungakuan lôn barô jadeh na droeneuh. Sama dengan sebelum nyan gohlom seubut droeneuh na. Meunyoe meunan, mengisbatkan dalam kitab, mengisbatkan zat Allah, kon mengisbatkan supaya nyak seubut. Tetapi adalah mengisbatkan karena ka seubut. Kesimpulan di ureueng nyoe adalah, geutanyoe lahé, Allah ka na. Geutanyoe neupeugöt lé Allah Taala, Allah sebagai pencipta ka na. Mengingat sebelum geutanyoe na, Allah memang cit dalam posisi na. Maka na geutanyoe deungon neupeuna lé Allah, teuka geutanyoe taakui mantong na droeneuh ya Teungku. Pakon lôn akui droeneuh na? Karena adalah memang droeneuh zat nyang na. Hana aneuk dan hana kongsi bak droeneuh ya Teungku. Pakon taakui hana? Karena memang sebelum troh lôn, ka awai nibak nyan pih droeneuh dalam posisi la syarika lahu, dalam posisi lam yalid. Ya meunan, itulah makna jih dalam kalimat la ilaha, hana sapeue na laén nyang na Allah, illa Allahu, hana sapeue na cit hanya nyang Allah Taala. La ilaha, sapeue hana, illa Allahu, Allah nyang na. Kemudian, apabila ini makna jih, peue cit faedah bunoe peugöt-peugöt? Jawabnya, bermula yang dinafikan itu, yaitu barang yang jadi daripada waham. Ha, nyoe ka laén lom teuma. Bermula yang dinafikan, nyoe tateukeudi peunafi. Kon makna akui nafi. Tateukeudi toh nyang neupeuhana. Boleh-boleh turot teulangkah teuk. Kon takheun toh nyang hana. Toh nyang neupeuna, kon dalam artian toh nyang na. Ha, kemudian neupeugöt lé Teungku, yang dinafikan itu, maka barang yang dinafikan, barang yang jadi daripada waham. Toh nyang meuwaham, yakni syok ada wujud yang lain daripada wujud hak, itulah yang dinafikan dengan makna kalimat pertama, yakni kalimah la ilaha. Meunyoe meunan nyang geutanyoe taneuk peugah hana, taakui hana, nyang tapeuisbat dan nyang tapeunafi nyang toh, nyang meuwaham. Nyang meuwaham nyan kheueh nyang lé geutanyoe tapeugah hana. Tanyong sigoe teuk, na meuwaham bak sidroe ureueng na sidroe teuk Tuhan nyang kon Allah? Bak ureueng mukmin hanjeuet na waham. Na meuwaham sang-sang bak droe buet na sidroe teuk? Nyan pih hana. Droe buet hanjeuet na Allah leubeh nibak sidroe, lam waham manusia hanjeuet na leubeh nibak sidroe. Man pat toh cit meuwaham teuma? Pertanyaan dilèe Teungku. Pertanyaan ka meupat. Meunyoe nan nyang neupeugah Teungku, barang nyang meuwaham nyang geuyue peunafi. Seakan-akan bak neupeugah barang nyang geuyue peuwaham nyang peunafi, bak geutanyoe na meuwaham. Droe dua, droe lhèe, na peuet, sang-sang na meunan. Adapun sidroe ureueng nyang geuitikeuet nyang na sidroe teuk, maka bak ureueng nyang hana itikeuet meunan hana payah. Makna nyang meuwaham adalah nyang tukang bri waham kon ureueng. Nyang tukang bri waham kon droe buet. Meuwaham na Allah sidroe teuk. Keumudian nyang droe buet na waham sidroe teuk. Hana. Nyang tukang bri waham adalah droe lafai sendiri. Droe lafai sendiri Teungku. Troh han troh nyoe tanyoe wajéb troh Teungku. Han troh bakri, han troh wajéb useuha troh. Pakon keu jeuet meuwaham kalimat Ilahun, la ilaha. Ilahun saboh kalimat. Meunyoe bak geutanyoe beuet-beuet jameun geukheun nyan isim nakirah. Saboh kalimat nyang jitunyok keupada saboh makna, teutapi hana teubatas afrad. Itu diberi nama dengan isim nakirah. Yang kedua adalah satoh kalimat teuk isim makrifah. Nyang toh isim makrifah satu kalimat nyang jitunyok keupada saboh makna, teutapi hanjeuet leubeh nibak sidroe. Itu makrifah. Kalau demikian, ilahun, makna ilahun ma'budun bihaqqin. Meunyoe nyan makna ma'budun bihaqqin, teutakheun la ilaha sama dengan la ma'buda bihaqqin. La ilaha, la ma'buda bihaqqin. Meunyoe la ma'buda bihaqqin, kita ngakui tidak ada zat yang disembah dengan sebenarnya, la. Zat nyang taseumah deungon seubeunarnya hana. Meunyoe meunoe makna, geutanyoe teumasok ureuëng akui tuhan-tuhan hana. Ka. Meunyoe ka itamong trok bak tingkat nyan tuhan-tuhan hana sama dengan pakri geutanyoe nangko. Nyang keujeuet lam kitab geukheun, meunyoe nyoe han ék takaji peumisahan ala kadar, sigoe sapeue, sigoe akui hana, teutrok wa illallah akui na nuan. Sigoe akui hana, sigoe na. Hana Tuhan, alèh nyan na Tuhan. Hana Allah, na Allah. Hana Allah, na Allah. Pakon? Karena dengan kalimat la ilaha, makna jih makna ilahun ma'budun bihaqqin. Meunyoe ilahun makna jih ma'budun bihaqqin, la ilaha la ma'buda bihaqqin. Meunyoe la ma'buda bihaqqin sama dengan adalah zat nyang taseumah deungon seubeunarnya, lé geutanyoe ka taakui la. Lheueh taakui la, dang-dang troh bak illallah nangko. Geukheun geutanyoe ureuëng, ureuëng mengaku hana Tuhan, ya. Mai pakri cit, ya, itulah nangko. Ya. Pat toh cit nyang meuwaham. Ilahun makna jih ma'budun bihaqqin. Teutapi nyang peugah nyan makna jih pat toh lafai ilahun. Lafai ilahun jipeugah lé jih makna jih ma'budun bihaqqin. La ilaha la ma'buda bihaqqin. Padit droe ma'buda bihaqqin la, meunyoe takheun sidroe, ban sidroe hana lé. Meunyoe takheun leubeh nibak sidroe, ban leubeh nibak sidroe hana lé. Meunyoe takheun na dua lhèe, ban lhèe hana lé. Teutapi adalah lé ilahun jitunyok makna jih hana teuteuntu satu. Ilahun ma'budun bihaqqin makna padit droe. Keukuatan lafai nangko, bèk salah-salah nangko. Keukuatan lafai ma'budun bihaqqin jeuet kon sidroe, nyang peugah jeuet soe? Lafai. Kon itikeuet, kon droe, kon droe buet. Droe buet na leubeh Tuhan nibak sidroe? Hana. Itikeuet ureuëng jeuet na? Hana. Man pat nyang meuwaham? Lafai. Muphom lafai bi, lé lafai nyoe jikheun, adak na dua lhèe pakri, ilahun cit. Toh contoh, rajulun, ureuëng agam, padit droe? Sidroe pih jeuet. Kan turi ramé keunan? Keunan. Ruang makan laki-laki. Padit droe jak keunan. Troh sidroe hinan jipajoh bu. Troh saboh moto ubit hinan jipajoh bu. Troh ngon linto barô hinan jipajoh bu nangko. Ha, takalon bak terminal-terminal nyang kana, ruang makan supir. Padit droe tamong keunan? Nyang kon supir jak tamong nangko. Nyan ka khusus nyan. Nyan geukheun isim makrifah. Meunyoe meunan, lé ilahun jibri waham, jeuet leubeh nibak sidroe. Soe tukang bri leubeh, tukang bri waham, lafai. Meunyoe meunan, waham nyoe kheueh nyang la. Nyoe nyang meuwaham, nyoe nyang la. Nyang asli hana la. Toh nyang asli, Allah ma'budun bihaqqin, nyang asli, nyang hana jibri waham di jih nyang leubeh, nyang jibri waham di jih leubeh nibak sidroe, nyang sidroe hana rhoh lam la. Nyang meunan, la ilaha, la ma'buda bihaqqin ghairullah. Keupeue meucéh takheun meunan? Karena dalam ilahun jeuet ma'budun bihaqqin bak Allah, jeuet kon bak ghairullah. Soe peugah jeuet? Lafai. Untuk menunjukkan kalimat nyan memang hana roh Allah dalam la ilaha. Pakri cit waham nyang leubeh nibak sidroe nyang itamong lam hana, ngon takheun illallah, ban takheun ukeue illallah, maka seakan-akan barang nyang hana roh bunoe dalam takheun, barang nyang hai pajoh lé kalimat la, deungon tapeulahé illallah nyan keuh geukheun dalam kalimat ureuëng beuet mustasna min. La ilaha, la ma'buda bihaqqin ghairallah illallah. La ma'buda bihaqqin ghairallah illallah. Ha, seakan-akan demikian makna. Jadi, meunyoe meunan makna jih adalah dalam kalimat tersebut, maka layak geupeugét di geutanyoe nyang tateukeudi ateueh dasar nyang geupeunafi nyan teuh, nyang geupeunafi nyang meuwaham. Na waham bak droeneuh dua droe Tuhan? Bak lôn hana. Na meuwaham dalam itikeuet droeneuh? Hana. Na meuwaham bak droe buet na dua droe Tuhan? Hana. Meunyoe hana, pakon jih meuwaham? Lafai tukang bri nangku. Lafai tukang bri waham. Keusimpulan, jangankan pasti Allah leubeh nibak sidroe, meuwaham keuna hanjeuet. Meunyoe na nyi tulak lé la adalah nyang meuwaham keuna. Teukalah la, la. Waham itu tidak ada. Yang ada pakri, nyang asli, nyang satu. Itulah makna neupeugah lé Teungku di dalam penjelasan yang termasuk makna dalam la ilaha illallah. Kemudian maka jika ditanya orang akan dikau apabila adalah wujud itu satu dan tiada di sana yang lain daripadanya, maka apa jua yang dinafikan dan disebabkan itu? Jawabnya, bermula yang dinafikan itu yaitu barang yang jadi daripada waham. Ya, tanya. Yakni syok ada wujud yang lain daripada wujud hak. Aurat syok, nyang tukang bri syok adalah lafaz. Yang dinafikan nyang waham nyan tapeugét hana dengan makna kalimah pertama, yaitu kalimah la ilaha. Kemudian maka diisbatkan akan sabit dengan kalimat yang kedua, yakni kalimah illa Allahu. Nyang meuwaham nyang hana lé, nyang asli mantong, untuk pasti nyang asli nyan mantong hana itamong di dalam kalimat tidak mengaku ada, yaitu dengan kalimat illallah. Inilah makna. Meunyoe nan, rhot keu makna hana Tuhan melainkan Allah, itulah makna singkat nyang ka neupeugét lé ureuëng Aceh. Teutap lagée nyan nangku. Jadi, bék na gambaran bak geutanyoe, nyang teuh Tuhan, nyang teuh Allah. Nyoe keuh nyang puta-puta nangku. Allah teuntang Allah, Tuhan teuntang peue laén nangku. Kon, Allah ma'bud bihaq. Ilaha, ilahun, ma'bud bihaq cit nangku. Makna jih, peue makna Allahu ma'budun bihaqqin? Peue makna ilahun ma'budun bihaqqin? Pat jibeda teuma? Meunyoe nan la ma'buda bihaqqin illa ma'buda bihaqqin nangku. Meunyoe lagée makna, kon. Karena dalam la ilaha isim nakirah, illa Allahu isim ma'rifah. Maka bak isim ma'rifah hana memberi waham, bak isim nakirah memberi waham. Nyang itamong lam la nyan teuh nyang meuwaham. Soe peubri waham? Droe lafai. Ureuëng nyang meuratéb na meuwaham? Hana. Bak droe Allah na meuwaham leubeh bak sidroe? Nyan pih hana. Ya. Lam kitab takalon, peumaté ha bak la ilaha hana gét. Geutakot-takot. Bak ujong peugah hana gét, geutakot-takot salah itikeuet. Pakri cit bandua pat ha wajéb bi baréh nyang ka teuntée bak pertama. Sedangkan bak nyang keudua tergantung cara baca. Teuh nyang pertama, la ilaha, hanjeuet hana baréh. Illallah, nyan tergantung. Meunyoe keu bulan wakaf, hana baréh, meunyoe taneuk wasal, boh baréh. Peue baréh taboh watée tawasal, nyang muktamad baréh ceuko, na paham nyang keudua jeuet baréh teupat. La ilaha illallahu la. Na ureuëng kheun, la ilaha illallah la ilah. Tetapi la ilah, ha, nyoe jeuet. Adak kon murtad nyang phon hareuem. Bak ujong nyan geutuléh, geutakot reuloh itikeuet. Nyang reuloh itikeuet ka sama dengan takot keunan jin teuh ujong. Nyan na bakri, hanjeuet. Jadi, lé tanyoe kan tak bermakna la ma'buda. Hai singkat tanyoe. Pertama. Jadi, nyan kira-kira tahsilul hasil. Apa nan? La ma'buda. Na kheun tahsilul hasil. Meunyoe memang taneuk peuhana barang hana, tahsilul hasil. Peue cit nyang kon tahsilul hasil, mengaku hana barang hana. Nyan keuh nyang asli ni. Meugeutanyoe lé ureuëng pakon mengaku na Tuhan, peue jaweueb? Nyak na peue kareuna na? Kareuna na kah? Nyak na kheun tahsilul hasil? Hana. Keupeue mengaku na, nyak na? Yue gohlom donya mengaku cit ka. Ha, nyan keunan tahsilul hasil. Jadi baru na tahsilul hasil, bukan la maujuda. Ya. Meunan? Baru kira hana tahsilul hasil. La maujuda. Ka meunan. Nyan ka kal di tingkat pertama, bunoe la ma'buda nyan kupeugah. Ngon la maujuda laén. Karena makam la ma'buda laén makam la maujuda. La maujuda nyang ka tingkat laén. Nyan tak apa pih. Allah, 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 Allah ada. Peue cit peugah buet. La maujuda illallah nyan, la maujuda illallah nyan. Tapi meunyoe tingkat mak geutanyoe taneuk kheun ilôn bak makam nyan, hai meunyoe ka troh peue salah. Tapi bak hinan troh nangko. Bak hinan troh, peulaén keundi peulaén mantong nyang kheun Allah na sajan peulaén mantong. Ha, nyoe nyoe item. Jadi, meunyoe bak makam pertama, itu la maujuda, la ma'buda. Ya. Nyan kan, apa kan, mengaku hana atau hana? Betul. Kan, apa kan? Kan mengaku hana nyak hana. Ka? Berarti meunyoe la ma'buda, la ma'buda bihaqqin nyan, la mengaku hana atau hana. Kan, apa nafi atau hana nyan lah. Nyan keuh. Nyan keuh meunan. Kan, nyang meunan. Nyak mafhum, mengaku hana atau hana, kan mengaku hana nyak hana. Nyan ka tasar kan? Nyang kupeugah meunafi, ujong nak meunafi cit. Mengaku hana peue atra? Barang hana. Kon mengaku hana nyak. Ha, kon. Karena untuk jadi hana kon wak nyoe mengaku. Ada hana takui bi Tuhan na nangko. Kiban nangko. Na nyang peureulèe Teungku tanggapi? Silakan. Allah bukan dur dan Allah bukan tasalsul. Ya. Jadi nyan lampu. Ya. Allah bukan Bukan dur. Dan bukan tasalsul. Ha, nyan meuminah persoalan ngon meunoe kon maksud. Kan itu. Kan nyan keuh hana peue. Meunoe kon bicara adalah wujud Allah. Ya. Na Allah, Allah, Allah bicara. Inoe baru bicara jih wujud nyan kiban. Wujud Allah Taala bunoe adalah kon dur dan kon tasalsul. Pakon keu jeuet wujud Allah Taala kon dur dan kon tasalsul? Karena adalah wujud Allah Taala kon wujud bil ijad. Peue makna dur? Makna dur meuwoe baseut. Beda ngon dur basa Aceh kan? Dur basa Aceh kan jak sipanjang reuôh ju hana piôh-piôh. Kan, meunyoe dur basa Arab, basa iwoe nangko. Daurun, putaran buntaran. Tasalsala nyan nyang jak aju nangko. Peue makna jih? Allah phon geupeugöt lé Allah keudua. Tuhan keudua geupeugöt Tuhan peurtama. Ha, itu dur. Makna tasalsul, Allah nyang phon neupeugöt Allah nyang keudua, neupeugöt Allah nyang phon. Allah phon geupeugöt lé Tuhan keudua. Nyang keudua peugöt lé keulhèe. Hana angka seunleueh padit. Itu tasalsala. Anté ujong seunleueh buet pakri, dua goe nan sidroe-droe nyan. Yoh mantong droeneuh nyan neupeugöt gob, sama dengan droeneuh nyan geukheun khalek ureuëng seumeugöt. Alèh nyan seumacam teuk, kareuna droeneuh nyan ipeugöt lé gob, takheun droeneuh nyan makhluk. Dan phon aku. Droeneuh nyan keudua peue jeuet, sigoe peuneujeuet gob, makhlukun. Sigoe teuk geupeugöt gob, jeuet keu khaliqun. Nyoe meunyoe meunoe ujong pintoe pakri, sigoe-goe sapeue, toh khalek, toh makhluk. Tatunyok bak gobnyan, lôn kheun droeneuh khalek, kareuna droeneuh neupeugöt Tuhan keulhèe. Lôn kheun droeneuh makhluk, kareuna droeneuh geupeugöt lé Tuhan keupeuet. Nyang droe buet pakri. Inilah karena Allah Taala wujud kon bil ijad, malah wujud lidzat sama dengan mewujud bidzat, hana mujid. Meunyoe hana mujid, hana dur, hana tasalsul. Jadi nyan makna nyang Jika guna tentang lafai nyang saboh, yaitu makna Allah. Jadi, mafhum Allah saboh zat nyang sempurna. Meunyoe na? Kon. Kon. Karena meudoh inan lagèe. Zat ma'bud bil haq, Allahu ma'budun bihaqqin. Kon, Allah nyang kon. Nyang keuh. Makna jih saboh zat nyang sempurna. Kon makna, makna Allah, peue makna Allahu ma'budun bihaqqin? Hana sambung tadi, Allah tu. Hana sambung keuh. Allahu makna jih ma'budun bihaqqin. Barô jeuet keu ma'budun bihaqqin, ha, barô. Barô jeuet ma'budun bihaqqin sama dengan bèk na naqais. Bèk na sifeuet keukurangan. Barô na sifeuet nyan hana sifeuet keukurangan adalah bèk na 20 dan beuseubut 20. Seubut 20, beubèk na 20. Beda seubut 20 bèk na 20 deungon kareuna seubut 20 gadôh 20. Semacam adalah kareuna ka seubut 20, maka gadôh 20. Nyoe hana sampoereuna. Nyang sampoereuna pakri cit, seubut 20, hana 20. Na muphom? Wujud sampai mutakallim na bak Tuhan. Lawan wujud sampai lawan mutakallim hana bak Tuhan. Kon kareuna ka na wujud, maka gadôh adam. Kon kareuna ka na ilmu, gadôh jahé. Nyoe nan Allah Taala na ilmu kon kareuna gadôh jahé. Pakri cit Allah Taala geukheun alimon kareuna hana jahilon. Nyoe nan bandua peue bak Allah Taala kadim. Sifeuet nyang wajéb bak Allah Taala kadim, dan sifeuet nyang mustahil bak Allah Taala kadim. Na nyang bak Tuhan 1 sampai 20, di likot na nyan hana iduek, hana. Hana bak Allah Taala 20, sama dengan di likot hana nyan hana iduek, na. Ha, ban makna kadim. Nyoe nan nyang asli sampoereuna teuh geukheun. Nyang geukheun asli sampoereuna, nyang asli carông, yaitu zat nyang hana bangai. Adapun zat nyang hana lé bangai kon carông. Nyang gerak tanyoe nangko. Nyang geukheun asli kaya bak zat nyan hana miskin. Adapun kareuna ka gadôh gasien, maka kon geukheun ureuëng kaya. Nyang geukheun udeb adalah zat nyang hana mamat, hana meuninggai. Adapun udeb dang-dang troh meuninggai, kon geukheun udeb. Jadi bandua peue nyan bak Allah Taala pakri, di jih adalah kadim. Na bak Tuhan, hana iduek, hana ilikot na. Hana aneuk bak Tuhan, hana iduek ilikot na, hana aneuk, na iduek na saai lé. Bandua kadim. Terus. Ka, silakan. Allah saboh zat nyang sempurna. Ya. Makna dia kon. Ya, beda? Makna dia kon na. Kon. Bukan. Kon meunan. Makna Allah ma'bud bil haq. Makna ma'bud bil haq itulah. Karena na sempurna. Mah jeuet, nyang keudeh baru ujong lagi. Ujong keunan cit. Tapi meunyoe makna Allahu zat nyang sempurna, hana leubeh makna jih. Makna Allahu ma'budun bihaqqin. Baru jih jeuet ma'budun bihaqqin harôh bèk na keukurangan. Kan diri-diri oleh diri Allah. Jadi, juga ada makna Allah saboh zat nyang sempurna. Tapi, inan dalam hukum. Benar? Jadi, teman-teman lain. Allah satu zat yang sempurna. Ha. Ha, teuma? Kata Arab, meunyoe tanyoe peugah dua tu, dari makna Allahu Samad. Allah? Allahu Samad. Allah tu sa'ah. Samad. Allahu Samad. Oh, mengkleh-mengkleh nangko. Karena Samadu itu sifat. Samadu itu sifat, Allahu itu zat. Kiban? Oh, ya, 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 betul, betul. Nanti betul. Ha. Allah itu zat, As-Samad itu sifat. Pakon keujeuet Allah peunan As-Samadu itu sifat? Karena nyang dasar jih Allahu ma'budun bihaqqin. Pakon jeuet Allah keu ma'budun bihaqqin? Karena Dia itu zat yang jamal dan kamal. Di antara jamalun dan kamalun, ha, baru tahu. Kon menafikan atra nyang kupeugah, ya. Hana menafikan nyan. Allah itu zat yang sempurna, dak ureuëng peugah kon hana patéh. Tapi makna Allahu nyoe nyan makna jih kon, Teungku. Karena bak geupeugah analisa la ilaha illa Allahu, ilahun ma'budun bihaqqin, Allahu juga ma'budun bihaqqin. Mana perbedaan Allahu dengan ilahun? Sama-sama ma'budun bihaqqin. Tetapi adalah Allahu ma'budun bihaqqin, tetapi hana afrad selain daripada satu, karena dia isim ma'rifah. Sedangkan ilahun ma'budun bihaqqin, secara lafai jeuet na, secara lafai jeuet na leubeh bak sidroe. Nyang droe buet hana, man pakon nyang sang-sang na. Kon itikeuet ureuëng peugah na, kon droe Allah Taala na, lafai bri saya sendiri. Meunyoe nan kana lé lafai nyoe jibri waham, lafai teuh bri waham, lafai ilahun bri waham. Isim nakirah. Maka lé geutanyoe kana jibi waham lé jih teuka teuk la. Barang nyang jibi waham lé jih na sidroe teuk, maka lé geutanyoe akui tidak ada. Nyang hana pakri, kon ma'budun bihaqqin nyang hana, pakri cit nyang meuwaham na sidroe teuk ma'budun bihaqqin. Berarti ulôn tanya, berarti meunyoe ada makna la ma'buda bihaqqin, berarti nan hana makna nafi. Beuna? Meunyoe ada makna la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin, inan hana makna nafi. Baru makna nafi, la maujuda, nyang meunan. Pane nyang meunan, Teungku? Karena nafi ngon nahi kon bak barang kemudian jih, kon bak manfi, nafi ngon nahi bak lafai nafi. Nyan Teungku peugah, di antara ma'buda ngon maujuda jeuet nafi ngon kon, kon. La ka nyoe thot. Jeuet nafi kon ngon ma'budun ngon, kon ma'budun ngon peulaén. Kon ngon ma'budun ngon meunan maujudun. Jeuet keu nafi ngon han jeuet keu nafi bak la. Ka meunan, han jeuet deungon taubah meunan manfi maka ubah makna. Ya. Meunyoe ngon taubah manfi jeuet keu ubah makna sama dengan ubah makna ngon karena manfi, han jeuet. Ubah nafas ngon huruf. La huruf nafi. Bukeue jih manfi. Ilaha manfi. Maujuda manfi cit. La teutap huruf nafi. Man tingkat pakri, tingkat geutanyoe biasa, la ma'buda. Ada, geutanyoe taakui nyang lôn seumah hana. Meunyoe semacam teuk la maujuda, nyang na hana. Laén geuneuk peugah nyang na hana, laén geuneuk peugah nyang geuseumah hana. Jadi, yang buka perbandingan tu, kan. Lagi yang saya lôn hana, lôn betul-betul hana pèng. Jadi, peugah ada baru lôn hana pèng. Teuma? Eh? Berarti nyan kan nafi nyan, kan? Uji? Dah peugah, dah ngaku kan hana pèng. Toh nyang, nah, saban dengan perbandingan dengan toh nyang hana pèng? Kon, bukan. Kon nyan geukheun kon nafi. Nyan. Kon. Kon. Kon, kon. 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 Di jih dua buet, nafi ngon nahi. Adakala huruf nyan nafi, adakala huruf nyan nahi. Geutham bèk ngon geupeugah hana, nyan nyang na leubeh. Lagèe ata geupeugah hana leubeh. La ilaha geuneuk peugah hana ma'bud bil haq, atawa geuneuk peugah la ilaha bèk taseumah nyang kon ma'bud bil haq. Ata lôn peugah ka muphom nyan? Nyan nyata lôn peugah beda nyoe na muphom? Geuneuk peugah hana Tuhan atawa geuneuk peugah lôn han lôn seumah? Kan tak lé muphom nyan baru kutanya laén, meunyoe nyan keu lôn muphom, keuneuk laén ata salah nyang tu. Geutanyoe taneuk peugah peue, taneuk peugah hana atawa taneuk peugah han taseumah? Ya, meunyoe geuneuk peugah hana, saboh macam. Meunyoe geuneuk peugah han taseumah, saboh macam tu makna jih. Itulah kheun meunyoe kon nafi, nahi. Tapi keukuatan teutap ngon huruf la. Adakala ma'buda, adakala maujuda, adakala matluba. Jadi pengaruh kon bak ujong, pengaruh bak huruf pertama huruf nafi. La ma'buda kan barang nafi jih. Barang nafi berarti hana payah lé tapeunafi, memang ka teunafi dengan sendiri. Nyang lôn dua peugah bak ureueng, bak ureueng meunoe adakala peunafi, adakala peugah nafi, peue teuma dua peugah peue meunoe. Taneuk peunafi sama dengan hana payah roh tanyoe tahsilul hasil. Keuneuk peugah nafi, nyang keu nyoe, pakon kana barang nyan nafi. Barang hana peugah hana, barang hana tapeuhana, tateungku noe. Meunyoe barang hana peuhana, tahsilul hasil. Meunyoe barang hana peugah hana, itu beutôi. Geuneuk peugah, Tuhan nyang kon Allah na, ma'bud bil haq nyang kon bak Allah na, hana. La berarti mengaku hana. Hana peue-peue, hana peue-peue jeuet. Tapi jih saboh-saboh hanjeuet meujampu. Nyoe gohlom putôh, poh laén gai, nyoe hanjeuet. Jih satu-satu. Ka, terus Teungku. Ada troh meunoe cit ka troh 40 Teungku ka. Ka troh 40 Teungku. Gatai na garoh nampak ka? Meunan droe cit leubeh nyoe Teungku. Gatai na tagaroh nampak Teungku. Ka lurah Aceh keu gatai lasau Teungku. Leukuok hana deuh sapeue tan Teungku. Nyoe gatai. Gatai biasa neupeugah rukuk, lagèe bapeue nyang siôn kiban droe Teungku nyan ban neupeugah. Nyang ka deuh Teungku, ka meuri leukuok nyoe ban. Bèk meunoe, bèk meunoe pih. Pih nyoe kiban tapeugöt. Nyan pakon hana peugöt, sabab barang hana model kiban tapeugöt. Allah Taala zat nyang hana model kiban tapeugöt. Lagèe nyoe Tuhan, sama dengan sulet. Senantiasa tetap di dalam isbat dan adalah yang demikian itu terlebih manis daripada sakar nabat, terlebih lazat daripada anak dara. Intaha fafham fa innahu ajib. Meunyoe nan bak ureueng nyoe tiep saat isbat, isbat nyan nyang na, nyan nyang na, nyan nyang na. Makna isbat itulah yang subut. Meunoe geuisbat barang nyang ka subut, kon geuisbat supaya nyak subut. Maka ureueng nyan geuisbat sabe, pakon geuisbat sabe, karena nyang ka subut, maka sabe-sabe, sabe-sabe, sabe-sabe zuk ngon nyan ngon Allah Taala, maka zuk droeneuh nyoe ngon Allah Taala sabe-sabe, zuk nyan keuh bak ureueng nyang ka trok bak makam nyoe leubeh meuhra daripada sakar nabat. Ngon mamèh saka bak lidah geutanyoe, mamèh nyoe lom bak até ureueng nyoe. Dan adalah leubeh daripada anak dara, puas ureueng ban kawen ngon dara barô, puas lom nyoe ureueng nyoe Teungku. Nyan ban makna jih. Neupeugah lé Teungku bak ujong, "Fafham fa innahu ajib." Nyan nyang ka lôn peugah lé lôn neukon neukheun lé Teungku, cuba ta analisa bacut, karena nyoe barang nyang lagèe-lagèe agak aneh baik, oh, kheun. Meunyoe Teungku na akui aneh Teungku, nyoe bak geutanyoe hana aneh, dan hana aneh muphom Teungku. Meunyoe ka teurasa aneh, nyan na ka muphom Teungku. Ya. Kiban teuanggab aneh lé. Keupeue teuma tiep peugah hana barang hana Teungku, ka aneh Teungku. Meunyoe barang hana peugah hana, satu keanehan. Tapi mengaku hana barang hana, itu satu kenyataan Teungku. Nyoe Teungku. Mengaku hana barang hana, aneh. Mengaku hana karena hana, itu adalah kenyataan, kon satu keanehan. Mengaku na barang na, mengaku na adalah barang na, bukan satu keanehan. Itu satu kenyataan. Mengaku na nyak na, itu satu keanehan. Seakan-akan baru na Tuhan, uroe-uroe yek keuneuk nyoe Teungku. Jadi kheun Teungku fa innahu ajib, nyang keuh Teungku. Nyoe na tanyoe pakon mengaku na Tuhan, kon karena nyak na. Pakri cit pakon mengaku na, karena na. Kalau demikian mengaku na karena na, antara pengakuan dengan subut, antara isbat dengan subut, sawai? Sawai Teungku. Ti. Awai subut. Awai subut, teuka keunoe ta-isbat. Meunyoe nan mengisbatkan zat Allah. Karena zat Allah Taala hana iduek sapeue-sapeue laén cit zat Allah nyang ka pasti, teuka geutanyoe mengisbatkan zat Allah. Kon mengisbatkan zat Allah supaya nyak seubut. Karena meunyoe isbatkan zat Allah supaya nyak seubut, thon ureuëng peugét isbat, thon nyan baru seubut. Ya, nyan itu kan aneh cit. Dan arti musyahadah itu yaitu kelihatan di dalam sirmu. Nyan hana pat tanyong laju. Musyahadah sabe ureuëng nyang keu Tuhan, geutu'oh rupa nangku. Tulisan, periksa tulisan nangku. Karena nyoe basa huköm, basa huköm sikrek meutamah laén makna nangku. Neutuléh ureuëng nyoe bunoe selalu dalam musyahadah ngon Allah kan. Musyahadah muraqabah. Peue makna musyahadah? Makna musyahadah itu kelihatan di dalam sirmu. Meunyoe nyan kon ngon mata. Itulah lôn peugah nangku. Musyahadah meuteumé keueung bak babah ureuëng bajôh japli nangku. Meuteumé mamèh bak ureuëng ujiet saka nangku. Meuteumé mangat kupi bak ureuëng peucanu kupi. Itu sir dalam perasaan nangku. Geujieb hana tapi teuingat katanya mè-mè babah teuingat nangku. Ha, itulah makna musyahadah dengan perasaan sir ke. Peue meurumpok dengan sirmu, bahwasanya segala perbuatan itu perbuatan Allah. Segala asma itu dan segala sifat itu sifat Allah Taala. Segala wujud itu wujud Allah Taala. Nyan, salah-salah meuhue adalah rhot keu wahdatil wujud. Peue nyang wujud, wujud Allah. Nyoe lôn wujud, wujud Allah. Meunyoe wujud gobnyan itulah wujud Allah, sama dengan nyoe keuhinoe punca meusireuek, sasoe nyang meusireuek. Uram that meusireuek adalah wujud alam dua peue. Saboh macam paham wujud Allah, wujud alam dengan karena adalah wujud Allah. Saboh macam teuk pemahaman wujud alam dengan karena neuijad lé Allah. Na alam ngon neupeujeuet. Saboh macam na Allah Taala ngon karena na Tuhan. Meunyoe na alam ngon karena na Allah sama dengan antara na Allah ngon na alam. Ya, ya. Pat nyang na alam, keunan ujong. Ha, nyoe wahdatil wujud salah. Sehingga bak ujong teuh lheueh amai tanya bakri, enteuk geudong soe nyang droe, geusé droe lôn Tuhan. Nyang ka trok bak tingkat droe lôn Tuhan bakri, nyan teutimba han keunong lé nangku. Enteuk han keunong teutimba lé dan han deuh dikeue ureuëng peue ka meusigak that nangku, nyan tanda ka salah nangku. Pakri cit wujud alam dengan karena itu wujud Allah Taala, sama dengan wujud alam adalah dengan karena hana sapeue na wujud, hana nyang na wujud Allah Taala, bunoe jih la maujuda illallah. Laén nibak Allah Taala hana. Ma pakon keu jih hana? Karena dalam posisi ureuëng nyoe wujud bil ijad kal adam. Na ngon payah peuna sama dengan lagée hana. Nyan istilah ureuëng nyan nangku. Berarti lagée istilah bunoe meunyoe na siminét teuingat ka kafé. Ha, nyan istilah ureuëng nyan cocok lé geutanyoe nangku. Istilah ureuëng nyoe wujud hana sapeue na pih nyang na Allah. Droeneuh nyan makam tinggi, bak droeneuh nyan pakri. Hana sapeue na nyang na Allah, droe geuh hana laén, dumpeue hana laén, rumoh hana laén, bintéh hana laén. Nyang na Allah. Tawoe rumoh nangku nyan takunci pintoe, takeubah nangku dalam, nangku teubiet kheun, peue kheun. Hana ralo teubiet pintoe ka meukunci, peue cit nangku peugah hana sapeue na aga pintoe. Nyoe meunan-meunan nangku. Ka nangku. Bék trok bak tingkat nyan. Hana sapeue na, kadang-kadang bak rumoh ureuëng nyoe leubeh le barang nyang na bak rumoh geutanyoe. Geupeugah mantong hana sapeue na nyang na Allah, rumoh droeneuh nyoe leubeh brat bak rumoh geutanyoe. Nyan pih ka nangku. Pakri cit istilah droe geuh wujud bil ijad kal adam. Na tanyoe keu droeneuh nyan titipan sementara neukeubah lé Allah Taala. Cuma pakon keu jih wujud dengan diijad, makna jih taksir kudrah Allah Taala nangku. Na tuduhan miring untuk ureuëng nyang ka trok bak makam tinggi nyan. Jadi tuduhan nyan meunoe. Apabila na sie meutrok, trok mulai, geukheun lé ureuëng nyan, "Labbaika Allahumma labbaik." Keunan beutôi tuduhan nyan. Keunan? Jadi na tuduhan terhadap ureuëng ka trok bak makam tinggi nyan. Tuduhan jih meunoe. Apabila na sie musoh gong-gong, di lé ureuëng nyan makam tinggi nyan geuseuôt, "Labbaika Allahumma labbaik." Peue teuma? Jadi nyang peureulée tanyong, peue na beutôi tuduhan nyan? Soe kheun? Soe kheun, soe kheun? Kon, lôn tanyong soe kheun? Nyang kheun nyan. Nyang kheun. Belum arif billah. Hana salah. Maka na arif billah geukheun lagée nyan, teuka geutanyoe nyang kira-kira arif binnas, meunan takheun nyan salah. Geutanyoe arif binnas nyang na, nyang na taturi nyang keu ureuëng sagai. Allah hana meuri nyoe. Karena adalah nyan makam nyan. Meunyoe makam nyan arif tu, itu hana peue-peue nyoe. Salah, han salah. Karena meunyoe salah, rugoe mantong nama geuh arif billah. Meunyoe geuhnyan ka makam arif billah, geukheun nyan takheun salah, sulet. Tapi meunyoe geutanyoe gohlom arif billah takheun bahasa nyan, salah. Keusimpulan peue teuma? Nyoe, tapi makanan kon geutanyoe nunggu. Meunyoe kheun teumasok bi lincah keu aneuk miet. Tikat teupeu je geubeuet. La ilaha illallah. Ha. La ilaha illallah. Oh, nyan, oh, berarti nyan si. Ya. Watée sultan jameun ingat lôn nama ka tuwoe, ka troh bak makam nyan sidroe ureuëng. Ka troh bak makam nyan sidroe ureuëng. Teutapi adalah geupeulahé teuk di umum. Peulahé makam di umum. Droe ka geupeugah Allah. Wa ma nama droe ngeuna bak ujong Allah. Lalu geukirém teuk surat keupada nama pribadi lé raja geuyue jak sigoe. Troh keudeh geujaweueb, tapeugah bak raja hana gobnyan di rumoh. Soe jilong peugah, nyang na Tuhan di rumoh tapeugah, Allah nyang na di rumoh. Iwoe peugah, hana teungku di teumpat raja. Soe cit Allah nyang na, oh, ka beutôi. Sigoe geupeugah surat, yue jak, tolong yue jak Allah that keunoe. Hana tuléh nan gobnyan lé. Jaweueb, hana Allah inoe, nyang na lôn. Woe lôn peugah, meunoe ka jeuet. Singoh geupeugah teuk, teungku pulen nyang Allah yue jak that keunoe. Hana keunoe jak niko. Troh keudeh meutamong lam penjara huköm. Pakon? Tutoe nyan tateukeudi geuh sapeue kana la maujuda banoh na sapeue na nyang na Allah keu meunan. Makanya bisalah. Sama dengan peuleumah barang model nyan salah. Man meupeugah nyan kon lôn kheun nyan, peusi nyan sumik, ataupun peulaén di lôn hana lôn kheun lé. Lah hana geupeugah, nyang kheun nyoe Allah meututoe nungku. Man tatanyong teuk, soe geutanyoe? Nyan nyang peutajam nyan soe tingkat? Tingkat ureuëng di ateueh bunoe, meunyoe tingkat geutanyoe biasa pakri. Keubeutulan hana syekh laén geutanyoe ijok, nyan ban model. Nyan hana peue ya peugah buet nungku kon nyan. Pi kon tiken nyan pribadi geuh. Sehingga terbunuh ureuëng-ureuëng nyang ka geupoh lé ureuëng poh, bahwa watée terjadi pembunuhan Hallaj niko. Watée terjadi pembunuhan Syekh Hallaj, maka bak watée nyan leumah Khadir bak beliau. Geukheun lé Hallaj, "Khadir, bak lôn peubeutôi, bak lôn peutheun droe lé lôn dalam memang beutôi hakikat Allah Taala makrifat, na kalon risiko keu lôn keunong poh lôn." Jaweueb lé Khadir, "Kon kareuna nyan, kareuna droeneuh peuleumah nyang kon hak peuleumah, maka keunong risiko ateueh neuh." Seubeunajih tanyah jijok keu gob ka droe, tapi neupeuleumah, maka keunong risiko. Na meuribeda keunong, ya? Jadi, meunyoe nyan kon lom neudeh pekerjaan nyang salah, tapi bak cit penempatan jih nyang hana tepat. Ha. Kemudian terlepas daripada nyan, meunyoe makna la ilaha illallah dengan bacaan jih, oh, nyan leubeh bak sigoe dua goe. Adak beuploh goe pih kira-kira jih baca lagée nyan han geubi. Bak sawa. Bak nyoe, ureuëng nyang ka makam watée hana lé nyan, Allah, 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 Allah sagai. Hana lé makam la ilaha illallah lé nangko. Man pulang ka trok bak tingkat geutanyoe nangko biasa, tapi geutanyoe lagée ureuëng biasa baca la ilah, la ilah, la ilah. Sama dengan bacaan tersebut takalon di dalam labit untuk lebih jelas, kalon bak ujong Dusuki nangko. Bak ujong Dusuki geupeugah, meunyoe gohlom na tujoh macam cara baca la ilaha illallah, han jeuet pakai. Tujoh boh syarat peulara jih. Baru makna la ilaha illallah jeuet keubuet. Meunyoe gon, meuhan hana jeuet. Di antaranya adalah beulée mat huruf la, beupasti la nyan la nafi. Bék la nyan lam taraji. Perbedaan la nafi ngon la taraji sama dengan la nafi bacaannya bil maddi. Sedangkan la adalah lam taraji bacaan bil kasri. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Ukeue la'allakum. Meunyoe tabaca kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum, salah. Pakai cit la'allakum. La'alla. Jadi bacaan kasar. Tapi la'allakum. Nyoe nan bacaan la ilaha illallah. Lam taraji pun lam nafi ni. Dan dari peue-peue la tu kalau kiban bacaan, mat pun hana. Hana mat, lam taraji. Na mat, lam nafi. Nyang droe buet bak la ilaha, lam taraji pun lam nafi. Kalon makna. Meunyoe lam nafi, barang kemudian la adalah nafi, barang kemudian illa adalah subut. Meunyoe lam taraji adalah barang kemudian la adalah subut, barang kemudian ji adalah baru peulaén. Meunyoe nan, meunyoe tajam that, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Bak mengaku na Tuhan, mengaku na ma'bud bil haq bak nyang kon Allah, bak Allah Taala hana ma'bud bil haq. 180 derajat meutuka makna nyan. Ureuëng ka watèe hana lé makna nyan. Allah, Allah, Allah. Silakan. Adapun baca nyang keudua, Allah pih hanjeuet kasri. Harôh wajéb mat. Karena bak ureuëng peurunoe-peurunoe Quran kan mat Allah kan mat saboh alif niko. Saboh alif kan mat wajéb. Kureueng bak nyan hanjeuet. Untuk menyaksikan demikian, kalau lam kitab Muhalli dalam bab seumpah niko. Ia meusumpah lé sidroe ureuëng ngon kalimat nyang kon dengan nama Allah, na keunong lam yahnas ituléh. Nyan cong keuh meunan ka patéh, na keunong seumpah? Han. Pakri cit, wallahi, ballahi, tallahi, meunyoe mukhalafah keunong seumpah. Geutuléh ukeue jih. Walau halafa billahi bil kasri. Jimeusumpah lé sidroe ureuëng deungon lafai Allah, tapi bacaan Allah bil kasri, lam yahnas ituléh. Han keunong seumpah. Pakon? Karena bacaan Allah bil kasri kon nama Allah. Demi Allah kan. Demi Allah kan. Han keunong seumpah kan. Pakon? Karena Allah hana mat meusaboh alif kon Allah. Nyai keu huköm nyan ke? Man tajam that pakri. Geutanyoe peubuet nyoe kan berdasarkan. Berdasarkan droe kalimat. Bék berdasarkan masmu'. Karena tadeungoe ureuëng bufon lagée nyan, hanjeuet. Ureuëng laén geuplueng lagée nyan, tetapi pembalap taplueng lagée nyan, tapi ureuëng biasa meupunyai teungoh. Kan itu min haitsu diucap. Kalau min haitsu tarekat, kan diucap oleh hati, jadi kencang kepada putaran beberapa. Peunan? Kan, mesti masalah zikir. Ucap dengan mulut, dengan diucap dengan hati, kan cepat hati yang ucap dengan buang sabai kita. Ah, ya, meunan. Nyan dong nyan, nyan kon tajam iplueng nyan, kon ngon nyoe nangko. Kon ngon nyoe tajam iplueng nangko, ngon nyoe. Meunyoe nyoe tajam iplueng, maka iplueng laju teupeu pih nyoe tajam untuk penggerak, karena ujong nyawa telah meuikat ngon até. Maka na tanyoe takalon bohong sabah tajam that, ya Allah, ya Allah, ya. Ha, nyoe kon meulék nangko. Kan nangko. Tajam that iplueng bohong sabah nangko tiga grup nangko. Kiban nyan pada jam nangko. Ka datang droe nyan sawa. Ah, nyan geulang-geulang. Ah, nyan keu hai tem. Nyan salah saboh daripada tanda kon nangko. Pakon keu jeuet kon, hana lom peulara adab manusia hai. Meunyoe bak Allah Taala leubeh lom hai. Adab manusia hai peulara, adab Allah leubeh hai nangko. Karena adab Allah leubeh neucis. Toh adab manusia, seumajoh lagée neupeugah Teungku, mat jagong bak jaroe sirajak seumajoh pulong jaroe ie kadang. Ngon manusia na adab? Hana. Meunyoe ngon Allah, leubeh lom hanjeuet jok adab. Keusimpulan, meunyoe hak manusia hai geujaga, hak Tuhan sagai hanjeuet jok bak ureuëng nyan. Kan lam Nasaih, bèk salah, lam kitab Nasaih Dunia nangko. Jak lakée tarekat bak sidroe syekh. Hana neujok laju lé beliau, neuuji cuba lé peue ka jeuet jok peue han, supaya nyak geuteupeue keudroe, padahai di droe nyoe neuteupeue nyan droe nyan, cit gohlom jeuet jok. Tapi bèk teuh han jijaweueb teuh, bèk weueh até, han troh até, Abu han jijaweueb bak lôn. Nyak nyata. Nyak nyata nyang geuteupeue pantas han jeuet geujok. Kon tarekat nyang neujok, teutapi adalah bingkisan nyang neubungkôh lé beliau, neujok jok. Meunyoe awak geutanyoe jak jok keu Pak Camat that teulông lé, tawoe idin teuk teucok tarekat nangko. Sikarek geumè krek-krok lam plôk nangko, krak kruk, krak kruk, krak kruk meulawan nangko. Hi ticém, hi neuk tulông, hi neuk tikoh nangko. Sikarek geubuka nangko. Geubuka basa keunoe nangko. Ka tawoe lagèe nyan, han lôn jeuet mè bu nangko, lôn takot salah jok tanyoe. Padahai aneuk tikoh di dalam, oh, salah mè keunoe. Untông tapeugah nyan. Han jeuet jok lom bak gata tarekat. Amanah lôn hai tajaga, bèk lé amanah Tuhan nangko. Ya Allah. Ha, nyan makam nyan nangko. Nyan kan nyan jok yo. Amanah jok yo, yo, yo. Hana rhot até takot kon nangko. Jadi dengan karena yang demikian, nyang keunoe tanyong soe buet. Meunyoe ureueng nyang ka trok bak makam droe geupeubuet, tanyoe hana ngomong keu ureueng nyan. Nauzubillah nangko. Tapi meunyoe tingkat makam geutanyoe, mantong ipike, karena 70 ribèe sigoe tamat ngon niet beutajam bacut nyak bagah habéh bom sabah kan. Ha, nyan tanyoe nangko. Bèk lé nyang makam tinggi nyoe kalian, makam almarhum Abu Hidayah Lhoksukon lé Abu Sulaiman nangko. Antena, antena, antena tahlil nangko, Abu malam nyoe Samadiyah, jeuet. Ca. Qul huwallahu ahad. Nah, macam tu, malam nyoe tahlil Abu, neujaweueb, hana ngon. Ureueng saboh rumoh peunoh nangko. Hana ngon pakri, teuma nyoe nangko, nyoe han jeuet keu ngon nangko. Ha. Han tem nangko, tapi Samadiyah han tem, tahlil sagai han. Neubaca teuk mat, la ilaha illallah, 10 krek. Bèk nyan, tôp habéh. Teuma nyan keuh peureuseh ngon seunang tarawèh nangko. Nyan ka lôn tuan peugah nangko. Peunteng sigoe tamat. Meunyoe tapeuhabéh nyoe jula malam. Jadi deungon sendiri jih, atra nyoe kiban cara, nyang peunteng jih hi ka tamat, jeuet pakèk ngon jeuet pakèk, teugantung masalah jih. Arti musyahadah itu kelihatan dalam sir akmu, bahwasanya segala perbuatan itu perbuatan Allah, asma dan sifat mandum-mandum Allah Taala. Kemudian wujud bermula penglihatan itu ada, adakala dengan fikir atau dengan nazar. Maka yang kebilangan itu adalah mula-mula dengan nazar, fikir, kemudian maka jadilah ia musyahadah, padahalnya didapat yang demikian itu dengan zuk, karena hakikat musyahadah itu peue? Idrakus syai'i bidzuqi. Ya, nyoe lah. Nyan nyang keu musyahadah nyoe. Makna musyahadah, idrakus syai'i bidzuq. Peue makna idrak nyoe? Makna idrak, husulu surati syai'i fi dzihni nyoe. Makna husulu surati syai'i fi dzihni, tergambar barang nyan dalam ingatan nyoe. Nyang geutanyoe ka lheueh jak Makkah nyoe. Tetapi enteuk tapet di sinoe teuduek Ka'bah kan. Itu idrak. Meunyoe nan hana meudaleh ngon aneuk mata. Jadi kiban musyahadah geukalon Tuhan, salah tanyong nangku. Ureueng ka trok meukat musyahadah deuh geukalon teuma Tuhan, roh takamai nyoe meunan musyahadah, syahadat berhadapan that. Pi kon. Han kalon lak tap, tapanan labet-labet droe jih. Peue makna musyahadah ataupun makna musyahadah? Idrakus syai'i bidzuq. Mendapat sesuatu dengan pengerasa, artinya dengan perasaan. Kemudian menjadilah ia dengan penglihatan, dengan penglihatan mata, yaitu kasyaf akan zat yang dilihat kepadanya dan yaitu terlebih tinggi daripada musyahadah. Nyoe teuh bak tingkat kasyaf sama tu malam cit meuteumé ngon mata nangko. Peue meuteumé ngon mata? Duek teuduek Tuhan nangko. Kan nangko. Kalon anoe meuteumé Tuhan, kalon nyoe meuteumé Tuhan. Peue nyang kalon meuteumé Tuhan dari nyan nangko. Ha, itulah dengan musyahadah. Jadi antara musyahadah kemudian dengan kasyaf, dengan kira-kira tingkat yang kedua nyoe, leubeh rayeuk makam kedua. Makam yang pertama adalah terasa, makam yang kedua adalah meuteumé. Geutanyoe ka terasa, mandum terasa, terasa, terasa nyang bahwa Allah dina puas dengan Allah Taala. Alèh takalon teupeue nyang na meuteumé, meuteumé meureumpok apa nyang taeu meuteumé Allah. Meunyoe mandum makna jih peue nyang geu-eu meuteumé Allah Taala bék tapeugét nyan makna, sama dengan Allah Taala meuribée warna nyan. Ada takalon bak ijo, ijo Tuhan, ada takalon bak kuneng, kuneng Tuhan. Tapi kan mana makna jih? Pat nyang geukalon geuteumé Allah Taala. Peue nyang geuteumé? Adalah asar taksir kudrah Allah. Ha, nyan ban makna bahasa ureuëng nyan ko. Jadi meunyoe kalon troh bak tingkat makam nyan, pat-pat nyang na meuteumé Allah lagée droe peugah, rukheun nyoe keu lôn Allah Taala nangko. Nyoe paham nyang salah dalam paham Ahlussunnah nangko. Ya. Ya, kaji inan nangko. Ya. Jadi, dari macam-macamnya ndak bisa cerita sehingga tak nilai tauhidnya sesat. Kon tauhid geubagi, barô geukheun tauhid. Barô geukheun tauhid adalah mengaku esa zat, mengaku esa sifat, mengaku esa af'al, mengaku esa dalam perbuatan. Nyan keuh na meutuléh ngon basa jinoe tauhid. Peue nan? Uluhiyah. Tauhid adalah rububiyah. Seakan-akan toh tauhid rububiyah. Tauhid mengaku adalah soe peugah alam, kan? Rabbi. Tatanyong bak ureuëng kafé, peugah lé Allah Taala. Muhammad meunyoe tatanyong, "Man sa'altahum?" Tatanyong, peue tatanyong, "Man khalaqas samawati wal ard?" Peue jaweueb? "La yaqulunnallah." Kafé pih meunyoe tatanyong soe peugah donya, peue jaweueb? Ka tauhid. Cit ka pasti kafé. Nan mantong kafé, pane tauhid laén nangko. Nyan meunyoe takheun adalah maséng-maséng. Tetapi peue cit tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, pakri bandum sisi di dalam khalqi, dalam fi'il, beumeuteumé ahad. Di dalam ibadat beumeuteumé ahad. Di dalam sifat beumeuteumé ahad. Dalam asma beumeuteumé ahad. Meusapat ahad barô kheun tauhidun. Kan maséng-maséng satu tauhid niko. Kan pembagian tauhid. Meusapat peuet nyan barô kheun tauhid. Dalam rububiyah ka tauhid, dalam uluhiyah laén. Uluhiyah kan ma'bud. Na lam até nyoe lôn seumayang nyoe nyak keu Allah Taala, keu Allah Taala yue, karena lôn ka iboh keu ureuëng tuha gampông meunyoe hana lôn jak. Nyan hana uluhiyah nyan. Karena isyrak kan. Tapi Tuhan taakui tukang peugah donya nangko. Adapun ka meunan mandum-mandum, tapi Allah Taala bak na peubuet-buet nyoe na pakai alat bacut. Meunyoe hana pakai kalimah keuh sikrek nun sikrek kun, hana jeuet alam nangko. Ya, hana lom ahad dalam fi'li, dalam kerja, dalam perbuatan nangko. Jadi rata sudut harôh ahad, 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 barô kheun muwahhid. Nyata nyoe jinoe lôn nyoe tauhid rububiyah nyan. Ha. Di keukalon Allah Taala, peue di keukalon Tuhan? Di keukalon adalah asar buet Allah Taala. Kon deuh keukalon zat nangko. Meunyoe deuh keukalon zat sama dengan 24 ta-eu sidroe, 24 Tuhan, 20 macam kan? Tapi meunyoe asar jih pakri, cit nama mantong asar jih itu teumpat takluk kudrah iradah bak mungkin. Sama dengan hana jeuet keu masalah nangko. Beutôi. Jadi meuminah masalah. Kon lé bicara masalah akidah. Ka masalah adat teuma nangko. Ya, ada yang mulod sa, mulod dua, mulod lhèe, dan mulod peuet nangko. Nyan istilah nyan adalah istilah nyang geupeugöt lé ureuëng peugöt. Karena adalah untuk menyambut hari kelahiran Nabi, 4 buleuen ureuëng geuhormati. Sepanjang penelitian, geupeugah penelitian lé ureuëng nyoe geuteumé 4 buleuen leubeh banyak hana. Contoh jih, meunyoe hadih sagoe lôn tuan, abéh Rabiul Awal, abéh Rabiul Akhir, tôb buku nyoe. Tapi meunyoe calok kadang tajak keudeh Aceh tu, Aceh Timu sampai Rabiul Akhir. Mantong. Bahkan tamong lam Jumadil Akhir, lam Jumadil Awai nyoe na. Jumadil Awai ka sikarat bakri memperingati Maulid mantong geupeugah keu tanan nyoe lah. Ha, jadi dengan karenanya secara umum jih lam 4 buleuen nyoe gencar ureuëng peugah geukheun teumulod sa, dua, lhée, peuet nyoe. Nyang droe buet teutap di jih lahé Rasulullah hana khilaf. Laén nibak Rabiul Awal, cuma nyang na khilaf tanggal, na ureuëng kheun 12, na ureuëng kheun 9. Nyang khilaf daripada kon mulod sa, mulod dua, nyoe hana sejarah. Nyan ka kon lé bicara istilah pertama bunoe. Nyan ka masalah keu laén teuma nyoe. Meunyoe taneuk meuseulaweuet kepada Rasulullah, taneuk tahargai lahé Nabi, hana meucéh, hana meucéh nyan, seukira na buleuen 13, lam buleuen 13 jeuet. Laén peugah nyoe, peugah lahé mulod di luwa buleuen 12. Jeuet. Artinya apa makna? Hana batas. Ka habéh ni ka? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.